Splendid Cartoon. Oh, I didn't know royalty lived here. Kyle, I live next door, by the way. Zoila. Well, I'll be right over there, Zoila, if you need anything. Oh, and this is for you. A gift for the new homeowner. I'm so glad. Tutti on the mix. If you no get money, hide your face. Good afternoon, madam. Welcome to our domot. Thank you. I say make I come greet you and make I also use the opportunity to tell you as things dey go for this compound. You see, the tenant that packed out of your room is owing 3 months NEPA money. The house don agree say na you, the new tenant, go pay am. So you go give us 13,500 naira. Chai! E never finish o. Your own NEPA bill from this month onward, 4,500 naira. Eh? If you no pay on time, dem come cut the light. Na im be say you go pay extra 500 naira for disconnection. Ṣó yé? Continue. Vigilante money, that one na 700 naira per month. Woman wey dey sweep compound dey collect 350 naira per room. PSP money, 800 naira per month. Water corporation, 1,200 naira per month. Na the regular ones be that. Will you keep quiet? If somebody come born for this compound, somebody wan marry, or somebody person die, we dey contribute 1,500 naira give the person. Na so e just be. I say make I come tell you, make you no for bring quarrel. Thank you. Chai! You only you waka come. Okay, no problem. Neighbor, abeg borrow me small salt. Splendid Cartoon.